Ya Ronan Ya Telo eo Ah, Telo Deus tre Trugarez Mat eo trug Bon, Ronan Soubigou, Ya. me zo en em gavet e Brest. Ya, e Brest, ya. Met n'out ket paotr Brest. Ba, nann, me zo deus Plougastel. Ya. Te zo kaner rock, Ya, barzh ur strollad anvet Viviane Rop. ya, Lec'h ma vez kanet ganit e brezhoneg. E brezhoneg, ya. Hag gant petra out awenet peogwir bez zo ur ganaouenn a blij din kalz diwar-benn ar sivi. Ya, ha ya, on eo on skrivet abalamour pad ur pennadig, bon, ur pennad mat zoken, on bet o labourat e bed an tiez-gwer evit sevel anezho, setu 'm eus gwelet a bep seurt er bed-mañ. Setu 'm boa bet c'hoant da sevel ur ganaouenn diwar-benn just a-walc'h an aze. Hag e anvet sivi e-pad ar goañv. Tomatez a-hed o bloaz Ur c'hilo a dalv ul litrad soud O sivi pad e goañv Al levrez a zo saotret gant al lanv glas Ha p'emañ-ni o kreviñ gant re ar boued Dour a vank da lod. Kan a blij din, kalz. Hag ur rock kentoc'h, quoi. Ba ya, me zo bet awenet kalz pa oan yaouankoc'h gant sonerezh Bro-Saoz. Pa oan 13, 14 vloaz e oa deuet er-maez penaos pladennoù ar C'hlash. Ya. Hag bet oa ar Sex Pistols ivez, setu bon, ar punk rock evel-just. An dra a blij dit, quoi. A blij din kalz. Ha penaos 'peus divizet krouiñ ur strollad mod-se? Penaos eo deuet? Abaoe pell zo e skriven traoùigoù, testennoù, tammoù, tammoù gerioù aze. Hag ur wech lakaet asambles e kaven e oa ur seurt ster hag e oa ket divalo evel-just. Setu ba 'm eus lavaret se da va c'hamalad Gilda Gweltaz hag a son ar gitar. Hag en eus lâret dit, ah ya, met me 'm eus tonioù hag em eus savet, 'm eus pozioù bet warno, setu bet klasket evel-se. Ha tamm ha tamm, ba, eo deuet da vezañ kanaouennoù, ha tamm ha tamm eo brasaet ar strollad. Garde Ronan, oa ket en chou esa? Ah bah yo, mais ken plijus ne oa ket. Ah ya gure. Bon, setu ni zo en em gavet e Bro-Gerne. Ya, en tu all d'ar pont. Setu e Plougastel Daoulas. Hag em gavet e Plougastel. Bon, Ronan, Ya. te zo ginidik deus Plougastel, on eus lâret bremaik. Ya. Kresket peus barzh an ti-se. Ya. Just dirak ar mor. Just dirak ar mor. Ha ti va zud-kozh a oa just ar e-kichen. Ya. Neuze pa teuen en-dro eus ar skol, pa oan bihan, e oa va mamm-gozh a rae war war va zro quoi. Ya. Setu e veze brezhoneg ganeomp. Ingal. Ingal hag tout an amezeien ne oa ket nemet brezhoneg amañ tro-dro. Ya. Ouais. Da vreur Lan, Ya. hag a zo soner bombard brudet mat. Ya. Penaos 'ta e yoet eñ war ar sonerezh hengounel ha te war bed ar rock? Ha. Petra zo c'hoarvezet? Ba, eñ zo koshoc'h evidon. Setu Ya. marteze un dra zo sur 'moa ket c'hoant d'ober eveltañ. N'on ket ur biniaouer, n'on ket un tabouliner, n'on ket un talabarder. N'on ket eus an douar ul labourer, n'on ket un apotiker, n'on ket un aotrou maer. N'on ket kalvez na mañsoner, n'on ket embanner, n'on ket ur gazetenner. Ur vevañ e Plougastel e gourenez Plougastel veze ket selaouet alies a-raok eo? Veze ket kement-se, non. Gwir eo. Non, non, ret oa mont da Vrest, oh ya, evit prenañ pladennoù pe dijoloiñ traoù nevez e oa ur sapre, sapre afer. Penaos veze graet gant ar martan? Ket gant Gant an oto? Gant ar biz-meud evit mont betek ar vourc'h da gentañ, hein, gwelet 'peus war an henchoù bihan, Ya. hein, omp pell a-walc'h. Gant ar biz-meud evit mont betek ar vourc'h ha goude-se war ar bus, quoi. Da lâret eo out bet levezonet kalz gant Brest. Ba, etre an daou on bet atao, quoi. Ya. Etre ba, splannder ar mor Ar amañ. gouloù. Ya, ar gouloù, ar gouloù, hein, a welez a cheñch kalz Ya. ivez. Hag amañ e sioul ivez evel-just, met penaos Desachet e oas gant... Ya, desachet e oan gant kêr memestra. E pep ostaleri e Brest, d'ar Sadorn d'ar noz pe d'ar Gwener, kazimant e pep ostaleri e oa sonadegoù, sonadegoù rock. A oa kalz, kalz, kalz eus outo. Pep seurt sonadeg n'eus plijet dit ar muiañ e Brest, da skouer? E Brest, me 'm eus soñj gwelet ur strollad a oa anvet de Van Gogh. Ah ya. Hag ar re-me o doa graet ur sonadeg hag a oa gor just a-walc'h. Bet e oant bet da Lasti a-raok ar sonadeg hag e oant deuet gant skevent pe kalonoù loened ma peus c'hoant hag a veze... Doare Marilyn Manson, un tammig? Un tammig bihan, ya. E mod Brest. Setu Ronan. Emgavet omp. Bonjour. Ça va bien? Salut. Bon va Marianne? Ça va Ronan? Comment tu vas? Mat. Tout le monde te connaît Ronan ici? Bah, Ronan, c'est une petite star locale. Tu connais son groupe aussi? Viviane Roth, bah, bah oui. Ah ouais? Castel. Tu veux écouter Écoute, notre avec dernier plaisir. truc? Avec plaisir, on va Allez, mettre ça tout de super. suite. Oh. Énorme. Aïe. Kepel. Bravo. Deus pelec'h e teu Viviane Arop? Ah ben, on a un istor gwir. Hein. Ya? Ya. Viviane a zo bet ganet amañ e Plougastel. E bloavezhioù 30, 'meus ket soñj ken. Hag ar paourkaezh plac'h-se a oa genidik eus ur familh paour. Ya. Setu n'eus bet ranket mont da labourat e Pariz pa oa yaouank. Hag eno n'eus graet anaoudegezh gant un den hag a oa deus Bro-Gembre. E anv a oa an aotrou Rop. Rop. Rop, hag ene a oa un den, ur paramantour. E porzh Cardiff. Ok. Setu en oa forzhig moniz hag a blije din kalz, kalz, kalz a rock'n'roll. Setu ba, e bloavezhioù 60 eus bet tro da vont e Londrez ba, asambles gant e, gant e gloaz. Ya. Ha da, da zijoloiñ ba, tout, tout penaos ar strolladoù a oa deus ar Deus ar poent-se, quoi, mare-se, ya. Ar Beatles, Ar Beatles, Rolling Stones, ya. Kings. Setu ar pezh zo bet souezhus ur wech edomp o, edon o sellet ouzh ar gelaouenn Rock and Folk. Ya. Hag penaos e gouzout a rez ez eus kement a ninoù e, E fin ar e gelaouenn. fin ar gelaouenn. Me zo ginidik deus Breizh, Ya. hag e miche c'hoant e vije savet ur strollad rock hag a gantfe e brezhoneg. Ok. Ma, ma zo Bar intereset... rock and folk. Ya, ba rock and folk. Ma zo intereset gant se, ket in da rampre ganin. Setu ba on eus skrivet ul lizher dezhi, Ya. hag kaset vel just ur sort demo dezhi, hag e bet plije kalz, Ma. hag goude-se, ba, neus paeet deomp, Roet he deus arc'hant d'or. ya, evit Ok. prenañ ba, peadra da se mat, quoi. Un ampli Mm, nevez un zo bet prenet gant Gilda, se, yo, yo, yo. Un istor. Ha gwelet peus na, gwelet ho peus ar plac'h-se? Morse. Morse. Bon, bah, trugarez bras, Ronan. Ya. Ba, ya, kudenn ebet. Kenavo. Kenavo. Ma kerez i e o kerez. Bon, bah, Ronan, Hag a glokoù, hein. Bon, merci bras. kenavo, na? Bah, ya. Taol a-zu? Bah, ya. Pa giri. Gant plijadur. Ya. Hag berdeiz evit Viviane Rop. Ya, kenavo. Kenavo, Ronan.